Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi زينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. الله بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث واصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. نعوذ بك من علم لا ينفع اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا رحمن يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah mati Allah sekalian, mudah-mudahan kita tetap berada dalam rahmat Allah. Sekarang kita berada di taman surga ya, Raudhah min riyadhil jannah insyaallah. Kita masih membincangkan ayat cara setan memperdaya manusia. Cara setan memperdaya manusia, macam mana setan itu mempengaruhi nafsu jahat tadi ya. Nafsu jahat. Kemarin kita ada bincang ayat dalam surah Al-Isra halaman 288. Kita masih bincang lagi insyaallah. Karena di sini banyak kaidah ya. Kaidah yang digunakan oleh syaitan. Kita kena singkap. Start dari ayat 61 sampai kepada 65 ya. 61 sampai 65 ayat halaman 288 surah Al-Isra juz 15. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قالت هب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. اللهم ارحمنا يا رب فإنك نعم المولى ونعم النصير. عليك توكلنا وإليك أنبنا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا, ketika Allah menyuruhkan malaikat sujud.
menyuruh malaikat sujud kepada Adam. Sujudlah semua malaikat kecuali iblis. Qala asjudu liman khalaqta tina. Iblis alasannya kenapa tidak sujud? Mana mungkin saya sujud kepada makhluk yang terbuat dari tanah. Dia menyangka dirinya lebih hebat. Sebenarnya bukan begitu ya. Qala araitaka hadzal ladzi karramta alayya. Setelah dia terkutuk, tidak mau sujud, dia terlaknat, dia berikrar. Apa ikrarnya? La in akhartani ila yaumil qiyamah. Kalau peluang dikasih sampai hari kiamat, akan dipengaruhinya, akan disesatkannya zuriat Adam tadi, illa qalila, kecuali sedikit. Jadi yang dipengaruhi syaitan itu banyak. Itu satu tu ya. Yang terpengaruh oleh syaitan itu ramai, majority. Jadi kita tak mesti tengok majority ya. Kita tengok minority yang selamat insya-Allah. Jadi iblis dalam ayat 62 meminta peluang untuk menyesatkan anak Adam sampai hari kiamat. Malah menyesatkan kebanyakan manusia. Lalu dalam ayat 63 Allah menjawabnya, qala dhhab. Cobalah, lakukanlah. Faman tabi'aka, siapa yang mengikutimu dari kalangan anak Adam itu, fa inna jahannama jazaukum jazaa'um ma'fura. Habuan kamu adalah neraka jahanam. Ingat tu katanya. Kemudian Allah menyatakan lagi, wastafzis man istata'ta minhum. Pengaruhilah, tipulah siapa yang kamu sanggup melakukannya di kalangan mereka. Tipulah mereka bisautika, dengan tipu muslihatmu, dengan bujuk rayumu. Saut itu asal maknanya suara ya. Menurut sebagai ulama tafsir, suara di sini katanya termasuk al-ghina, lagu-laguan nyanyi-nyanyian. La haula wala quwwata illa billah. Di depan saya ini ada tafsir Ibnu Juzai, al-ghina wal mazamir katanya. Lagu-laguan dan alat-alat musik. Wakila ad-du'a ila al-ma'asi. Ada mengatakan semua ajakan kepada kemaksiatan itu semuanya termasuk suara syaitan yang mempengaruhi manusia. Yang jelasnya termasuk alat-alat yang digemari kebanyakan manusia ya. La haula wala quwwata illa billah. Kata ulama yang mendalami benda ini, orang yang gemar mendengar musik yang melalaikan itu kayaknya tidak akan gemar membaca Quran. Orang yang hatinya hati Quran, dia tak akan suka mendengar musik yang merupakan propaganda syaitan. Untuk lebih detailnya boleh dirujuk kitab al-music ya, terbitan Jabatan Mufti. Banyak dijual tu insya-Allah. Wa ajlib alaihim bi khailik. Pengaruhilah mereka dengan pasukan berkudamu. Syaitan ini banyak pasukannya. Penggemar musik, pemuzik yang melalaikan dan lain sebagainya. Warajilika, tentara-tentara, prajurit pejalan kaki dan lain sebagainya. Musyah katanya dalam tafsir di sini, musyah. La haula wala quwwata illa billah. Jadi apa yang diambil di sini, hidup ini berperang. Setan menggunakan propaganda, menggunakan pasukan berkuda, menggunakan prajurit. Subhanallah. Saya teringat, mungkin besok atau lusa akan dibawa tulisan seorang penulis, katanya apa? Kita ini berperang katanya. Berperang kalau cara dulu lah ya. Jangan cara modern sekarang ini. Sekarang macam-macam caranya ya. Kalau ikut cara dulu katanya kita perlu kendaraan, contohnya kuda perang. Kita perlu baju perang. Kita perlu makan minum. Kita perlu peralatan senjata.
Kita perlu perisai. Itu diulaskan oleh ulama. Jadi semua amalan ketaatan itu termasuklah peralatan perang. Contohnya solat berjamaah, lagi solat tahajud, Al-Quran, zikir. Ini alat-alat kita untuk berperang melawan syaitan. Kemudian termasuk lagi media-media tadi ya, media-media yang melalaikan itu alat syaitan untuk menyesatkan manusia. Jadi katanya siapa yang tidak membuat amalan-amalan yang tersebut dalam Quran, tersebut dalam hadis, dia mengabaikan semua amalan-amalan Rasulullah, sunnah-sunnah Rasulullah diabaikannya, samalah dengan orang yang pergi perang, tidak ada baju besi, tidak ada peralatan, tidak ada perisai, tidak cukup senjatanya, tidak membawa bekalan, mana mungkin menang katanya. Itu ditulis oleh ulama. Semakin perhatiannya ulama tadi kepada Bani Adam, anak Adam, untuk menyelamatkan mereka ya. Yang jelasnya termasuk juga pengaruh syaitan di sini ayat 64 nih, wasyarikhum fil amwali wal aulad. Ini berat nih ya. Kongsilah dengan mereka dalam mentadbir harta benda dan anak istrinya, anak pinaknya. Subhanallah. Takut kita ini ya, orang kita ini banyak perhatiannya terhadap harta benda. Ternyata kalau orang itu tidak teliti, harta benda itu habuan syaitan. Anak itu habuan syaitan. La haula wala quwwata illa billah. Tolong highlight nih ya, wasyarikhum fil amwali wal aulad. Kongsilah dengan mereka mengelola, mentadbir, mengurus harta bendanya, sehingga dia penat mengurus harta benda, akhirnya habuan musuh. Saya teringat gagasan Yahya bin Mu'adz ini ahli hikmah, tokoh kenamaan zaman dulu. Banyak berbicara tentang nafsu, tentang hati dan lain-lain sebagainya. Dia cakap apa? Dulu sudah pernah disebut ya, ada dan Raja Mah masih ingat barangkali. Manusia ini 3 kategori. Pikir-pikirlah, di mana kita di antara yang 3. Pertama katanya as-salihun, orang yang saleh. Terjemah literalnya orang yang saleh, yang baik. Yang kedua al-faizun, terjemah literalnya orang yang sukses, berjaya, mumtaz, excellent. Yang ketiga al-halikun, binasa, sengsara, gagal. Ini pembagian Yahya bin Mu'adz ya. As-salihun tadi, as-salihun orang yang di bidang harta benda dia sederhana saja. Tidak mau dia sibuk-sibuk sangat. Yang jelasnya rumah ada, kereta ada, makan minum cukup, dia tidak susah hidup, dan maka dia fokus untuk akhirat. Itu pengkategorian, pembahagian Yahya bin Mu'adz, salihun namanya. Yang kedua faizun. Dalam Quran memang ayat banyak tentang al-fawzul azim, fawzan azima. Orang yang mumtaz, excellent. Yang penting nomor 1 lah. The top. Macam mana sifatnya? Orang yang fokus akhirat, sama dengan pertama tadi, tapi dia masih mencari duit lagi untuk belanja akhirat. Kalau yang pertama tadi dia tak mau sibuk, dia tak mau sibuk lagi. Yang kedua ini dia masih bertungkus lumus mencari duit, ibadat okey, ketaatan okey, tapi masih mencari duit
untuk belanja akhirat. Suka menyumbang, suka berinfak, suka membantu. Mencari duit untuk pelaburan akhirat. Bukan untuk masuk poket, bukan untuk makan sendiri, enak sendiri. Orang yang mencari duit makan sendiri, enak sendiri tercela dalam surah Al-Fajr ya. Ada dalam surah Al-Fajr orang yang dia cari duit, makan sendiri, enak sendiri, makan sendiri, enak sendiri dengan anak bininya. Tak tengok kiri kanan. Ada dalam surah Fajar tercela sikap itu. Halaman 593. Ayat boleh dilihat dari 17, 18, 19, 20. Orang yang cari duit untuk makan sendiri, enak sendiri, kepuasan sendiri. Kalla. Boleh baca ya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla. Kalla lagi. Diawali dengan kalla, diakhiri dengan kalla. Kalla katanya, janganlah begitu sifat kamu, ubahlah. Balla tukrimunal yatim. Orang itu tidak ada habuan anak yatim dalam harta bendanya. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Habuan orang miskin pun tidak ada dalam harta bendanya. Tidak ada. Anak yatim tak ada. Orang fakir miskin pun terbiar. Tidak ada dalam agendanya. La hawla wa la quwwata illa billah. Nas'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma. Subhanallah. Ayat 19 ya. Terjemahnya di sini, dan kamu sentiasa makan harta pusaka secara rakus dan tidak membezakan halal haram. Makan saja. Hartanya dimakan secara rakus katanya. La haula wa quwwata illa billah. 20. Wa tuhibbunal mala hubban jamma. Hubban katsira. Jamma tu katsira. Dan kamu pula sayangkan harta benda secara haluba katanya. Berlebihan mencintai harta benda itu. Tidak ada habuan anak yatim, tidak ada habuan fakir miskin, tidak tengok orang susah. Kalau kita lihat kepada sifat-sifat ahlul jannah, mereka tuh suka berinfak, suka belanja, suka berkorban. Begitulah ya. Jadi kalau orang tua hanya mencari duit untuk enak sendiri, makan sendiri, itulah yang dikatakan Yahya bin Mu'az kategori ketiga. Kategori ketiga katanya, kata Yahya bin Mu'az, cari duit, lupa ke masjid, lupa Quran, lupa zikir, lupa infak, lupa zakat lagi ya. Itu lagi bahaya. Kalau lupa zakat lagi bahaya. Ada ayat lagi yang mencelanya dengan keras dan tegas ya. Halaman 192. Mencela orang yang mengumpul duit emas dan perak, tidak berinfak di jalan Allah. Halaman 3435. Ayat 3435 halaman 192 surah At-Taubah. Boleh lihat ayat 34 dari penghujung ayat. Tak usah dibaca dari atas, ayatnya agak panjang. Ambil saja ayat yang fokusnya wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم
فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Nas'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Orang-orang yang menumpuk harta emas dan perak atau yang senilai dengannya, wala yunfiqunaha, tidak diinfakkan, tidak dikorbankan fi sabilillah. Seperti tadi dalam surah Fajar, fakir miskin, anak yatim dan lain-lain. Dalam surah lain ada lagi ya, harta dikumpul bukan untuk infak, fabashshirhum bi'adzabin alim, berarti dia menempa azab yang pedih. Apa azabnya? Yauma yuhma 'alaiha, pada hari pembalasan nanti duit tadi yang disimpan tadi dipanaskan, fi nari jahannam, dalam neraka. Fatukwa biha, disetrikakan, digosokkan, fi jibahuhum, mukanya, wajahnya, junubuhum, samping kanan kirinya, zuhuruhum, belakangnya, badan semualah. Jadi setrika duit simpanan tadi itu. Lalu dia diugut, haza ma kanaztum, inilah hasil simpanan kamu itu. Li anfusikum, hasil simpanan kamu untuk diri sendiri. Fazuku, rasalah, ma kuntum taknizun, hasil simpanan tadi. Itulah orang yang hartanya jadi habuan syaitan iblis, jadi menyiksa dia. Ini termasuk huraian kepada ayat dalam surah apa tadi? Al-Isra, wa syarikum fil amwali wal aulad, kongsilah dengan mereka mengelola harta benda dan anak-anak. Anak-anak tidak dididik, tidak ditarbiyah, lalu mak bapaknya meninggal. Dalam keadaan anak-anak tadi hanyut dengan keduniaan, hanyut dengan kesyahwatan, kenapsuan. Jadi akhirnya si mayat dalam kubur, yang mati dalam kubur tersiksa, yang hidup sengsara, yang mati tersiksa. Itulah tujuan syaitan tu. Kongsilah dengan mereka mengelola harta-harta benda dan anak pinak. La haula wala quwwata illa billah. Ayat 64 masih ya. Wasyarikum fil amwali wal aulad, berkongsilah dengan mereka mengelola harta bendanya dan anak pinaknya. Wa'idhum, taburlah janji-janji yang manis. Macam-macam janjinya tu, bisikan syaitan. La haula wala quwwata illa billah. Wa ma ya'iduhu syaitanu illa ghurura, segala janji manis syaitan itu menipu semuanya, memperdaya semuanya. Kesimpulannya apa? Kita kena kembali kepada Allah, karena taat kepada Allah, karena ikut perintah Allah. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan, ayat 65 ya. Ini kesimpulannya di ayat 65. Hamba yang dipilih Allah, ibadi, hamba Allah, hamba yang dipilih Allah. Kenapa dicakap ibadi, hambaku? Karena orang dipilih Allah. Karena orang itu tak boleh buat taat tanpa pilihan Allah, tanpa pertolongan Allah, tanpa taufik. Allah mengatakan orang yang taat itu ibadi, hambaku. Apa maksudnya? Yang diurus Allah, yang dijaga Allah, yang ditolong Allah melalui malaikat, melalui ilmu, melalui orang saleh, melalui ulama, melalui sahabat yang baik. Allah tolong orang tu. Inna ibadi, hambaku itu laisa laka alaihim sultan, tidak akan mampu kau mempengaruhinya, kata Allah kepada iblis. Yang di atas tadi ambah apa? Dalam ayat surah Yasin ambah syaitan, dalam hadis ambah duit, ada lagi hamba nafsu. Jadi paling kurang ada 4 hamba ini ya, dalam Quran dan dalam hadis. Hamba Allah, ini dia. Banyak sebut di tempat lain. Hamba syaitan, halaman 444, 444. Alam a'ad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan, hamba syaitan. Ayat berapa?
60. Boleh baca ya? Ayat 60. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitan. Ini peringatan Allah nanti di akhirat. Tapi dah terlambat ya. Tapi sekarang sudah disampaikan, belum terlambat berarti ya. Tapi ini nanti ungkapan ini akan disampaikan kepada manusia yang menjadi hamba syaitan di akhirat nanti. Setelah orang berislam disuruh masuk surga, dalam ayat sebelumnya, ayat 55, 56, 57, 58, 59, 59 tidak. Dari ayat 55, 56, 57, 58, ini cerita orang yang baik yang dipersilakan masuk surga. Allah mengucapkan salam di sana, salamun qaulam mir rabbir rahim. Kemudian barulah Allah menolehkan perhatiannya kepada orang yang gagal hidup. Allah mengatakan dalam ayat 60, kan sudah dulu diberi warning, jangan menjadi hamba syaitan, jangan tunduk kepada syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Itu kan musuh kamu. Ini ayat tentang hamba syaitan. Ayat tentang hamba nafsu halaman 501. Ayat tentang hamba nafsu, hamba hawa nafsu. Halaman 501 ayat 23. Boleh kita baca ya. Dulu sudah dibaca. Sudah banyak kali dibaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Di atas ya, di atas sekali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah. Orang yang menjadikan hawa nafsu jadi Tuhannya. Beramal ikut nafsu, beribadat ikut nafsu, ikut mood. Itulah ikut mood, itulah itu kan nafsu tu. Nafsu jadi Tuhan. Wa adallahullah. Allah sesatkan dia. Allah menyesatkannya ala ilim. Allah tahu dia tak betul. Allah biarkan saja. Tidak diurus. Karena dia bukan hamba Allah, dia hamba nafsu. Allah biarkan dia sesat. Wa khatama ala sam'i. Allah sumbat telinganya, tidak mau mendengar yang baik. Wa qalbi. Allah tutup hatinya, tidak mau memikirkan yang baik. Wa ja'ala ala basarihi gishawa. Matanya disekat dari melihat yang baik. Tidak mau buka Quran, tidak mau buka Quran, tidak mau melihat bahan yang baik. Ini hamba nafsu. Faman yahdihi min ba'dillah, katanya. Siapa lagi yang akan membimbingnya kalau Allah biarkan dia? Tidak akan ada ya. Afala tadhakkarun. Kenapa kamu tidak sedar? Kenapa tidak insaf? Kenapa tak ingat? Kalau tentang hamba duit tadi, dalam hadis ada ya. Mungkin besok boleh dibawa hadisnya. Ta'isa abdud dinar, katanya. Celakalah, sialanlah itu hamba dinar dan dirham. Ada adanya ya. Yang jelas kita lihat kepada ayat 65 surah Isra tadi, inna ibadi, hambaku yang mendekatiku, yang kembali kepadaku, laisa laka alaihim sultan, tidak akan mampu kau mempengaruhnya. Wa kafa bi rabbika wakila. Cukuplah Allah yang jaga kita. Wakil itu penjaga artinya. Jangan wakil bahasa Melayu ya. Wakil yang jaga kita. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wakil. Tempat kita berserah diri. Kalau kita kembali kepada Allah, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa yang bertawakal kepada Allah, Allah akan jaga dia dengan baik. Ini dah janji Allah. Mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya ya. Jadi ayat-ayat seperti ini perlu kita sorot. Nanti ada ayat lain lagi banyak tempat. Berulang kali diperingatkan dalam Quran tentang permusuhan antara Adam dengan iblis, antara anak Adam dengan iblis. Yang jelasnya dalam penulisan yang saya cakap tadi, ulama mengibaratkan kita ini ibarat perang. Kita kena lengkap baju besinya, senjatanya, bekalannya, taktik perang
taktik perangnya. Kita berperang, kita karena tahu cara-cara berperang, peralatan perang, ilmu perang. Orang yang tak cukup senjata, tak cukup ilmu, katanya seperti berperang tanpa baju, tanpa senjata, tanpa perisai, tanpa bekalan. Mana mungkin menang katanya. Mungkin besok kita bawa punya artikel insyaallah ya. Mudah-mudahan teringat. Mudah-mudahan badan masih sehat, kita masih bersemangat lagi. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Anta waliyuha maulaha. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzubika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wahfazna min kulli su' wahfazna min kulli makruh uktub lana kullal khair biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Uktub lana kullal khair biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Wahfazna wahfaz ahlana wahfaz sultanana wahfaz sya'ba Brunei wahfaz syu'ubal islamiyah syarqan wa gharban araban wa ajama ya mujibas sa'ilin. Wahfaz jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.